lagi dengan Kupu Putri. Kali ini aku akan makan poping candi. Nih, ini dia poping candinya guys. Nah, ini harganya murah banget. Harganya cuma 500 aja guys. Nah, ini tuh kalau kita makannya tuh kayak memutus-memutus gitu, kayak petasan. Kayaknya seru juga. Langsung aja deh aku makan. Sebentar ya. Ini dia guys, udah kebuka. Kita langsung aja makan, oke? Kalian bisa denger? Warnanya itu hijau guys. Manis banget rasanya, ada asam-asamnya juga sih. Enak banget. Oh ya guys, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share. Bye.